muse folle. Allons, insoucieuse, ô ma folle compagne, voici que l'hiver sombre attriste la campagne. Rentrons fouler tous deux les splendides coussins. C'est le moment de voir le feu briller dans l'âtre. La bise vient, j'ai peur de son baiser bleuâtre, sous la peau blanche de tes seins. Allons chercher tous deux la caresse frileuse. Notre lit est couvert d'une étoffe moelleuse. Enroule ma pensée à tes muscles nerveux. Ma chère âme, trésor de la race d'Hélène, verse autour de mon corps l'ambre de ton haleine et le manteau de tes cheveux. Que me fait cette glace aux brillantes arêtes, cette neige éternelle eût-il la main poète, et ce vieil ouragan au blasphème aguerre? Moi, j'aurai l'ouragan dans l'onde où tu te joues, la glace dans ton cœur, la neige sur tes joues, et l'arc-en-ciel dans ton regard. Et il faudrait n'avoir pas de bonne chambre close pour chercher en janvier des strophes et des roses. Les vers en ce temps-là sont de méchants fardeaux. Si nous ne trouvons plus les roses que tu sèmes, au lieu d'user nos voix à chanter des poèmes, nous en ferons sous les rideaux. Tandis que la naïade interrompt son murmure, et que ses tristes flots lui prêtent pour armure leur glaçon transparent fait de cristal ouvré. Échevelés tous deux sur la couche des fêtes, nous puiserons les vins, pleurs du soleil en fête, dans un grand cratère doré. À nous les arbres morts luttant avec la flamme, les tapis variés qui réjouissent l'âme, et les divans profonds à nous anéantir. Nous nous préserverons de toute rude atteinte sous des voiles épais de pourpre 3 fois teintes que signerait l'ancienne tire. À nous les lambris d'or illuminant les sols, à nous les contes bleus des nuits orientales, caprices pailletés que l'on brode en fumant, et le loisir sans fin des molles cigarettes que le feu caressant part de colorettes où brille un rouge diamant. Ainsi, pour de longs jours, suspendons notre lyre, aimons-nous, oublions que nous avons su lire, que le vieux gourmet préside à nos repas. Apprenons à nous deux, comme il est bon de vivre, faisons nos plus doux chants et notre plus beau livre, le livre que l'on n'écrit pas. Tressaille mollement sous la main qui te flotte, quand le tendre lilas, le vert et l'écarlate, l'azur délicieux, l'ivoire au fier dédain, la jaune fleur de soufre aimée de Véronèse et le rose du feu qui rougit la fournaise éclateront sur les jardins. Nous irons découvrir aussi notre Amérique, l'Eldorado rêvé, le pays chimérique, où l'ondine aux yeux bleus sort du lac en songeant, où Port Titania la perle noire abonde, où près d'Hérodiade avec la fée abonde, chasse Diane au front d'argent. Mais pour l'heure qu'il est, sur nos vitres gothiques brillent des fleurs de givre et des lys fantastiques, sous soupirent des mots qui ne sont pas des chants, et tes beaux seins polis, plus blancs que 2 étoiles, ont l'air, à la façon dont ils tordent leur voile, de vouloir s'en aller au champ. Donc, fais la révérence au lecteur qui savoure, peut-être avec plaisir, mais non pas sans bravoure, tes délires de muse et mes rêves de fou. Et, comme en te courbant dans un adieu suprême, jette-lui, si tu veux, pour ton meilleur poème, tes bras de femme autour du cou.